Hmo no ua fawm rau cov ib pheb noj. Ib leeg ib tais loj loj. Noj pom tau dub thiab fawm thiab, tseem noj ib tais mov xyaw thiab. Ub, noj noj pab kawg. Ua neem ib hnub sab sab no, ua hmo no noj fawm. Peb tus no es paj nag. Muaj dab rhuv. Paj nag niam nkaj tus nyab, niam nkaj tus ntxhais. Es huab si. Li ntawd yom. Yog dab tsi? Yog leej twg tus ntxhais ne? Yog tus niam dab laug yau tus ntxhais pob? Yog yom. Twb tsis laib ua daim neem, twb tsis laib ua daim neem huab si xwb ne. Tsis laib ntawd ntawd koj ua daim neem cas ne? Kuv ua daim neem ib nplooj siab tseg rau ob leeg hlub. Ib nplooj siab ob leeg hlub no yom. Es nkawd hais tias twb tsis yog ob leeg hlub, ob tsib leeg hlub. Tais fawm loj kawg thiab. Kuv muab me sab plaws no no. Saib peb pheej nka, tshua zoo nraug tab sis nquag kawg thiab. Nyiam sau ntawv tuaj Hmoob Vaj, cov no thiaj tsis txawj siab phem. Cov twb tsis qhia. Yog peb noj hmo lawm tsis khoom ua YouTube rau tus me no li ces thaij peb cov phej neem ej noj hmo nej saib xwb. Saib hluas nkauj noj hmo. Leej twg nyiam peb tus neem ej no sau ntawv tuaj mam li muab npawb thiab muab Facebook rau nej. Tseem noj ib phaj mov no thiab, tus neem ej tom no noj loj kawg. Ua qos muab tshuaj. Peb mas ntawm muab muab qhov mas yog tus tais nkawd muab cov tshuaj los hauv lawm na. Es yog twb noj tas tas kuv txog ntxuav tais diav tab tom cev dej los na, hnub ib niag nab nkag kuv qw xyuas tod. Cev tab xais los. Cev tab xais co co. Es kuv xav tias ntshe yog niag nab. Thaum npaj npaj no ces mus liaj mus teb caij tsheb dua xam ces ntim ib hnab mov. Mus txog tom tab laj ces yuav ib tais fawm ces yuav ib khub niam txiv ces noj mov ntxuag ib tais fawm peb plaub leeg. Ntxim qab kawg nkaus. Yus tsis noj me noj ntau xwb. Li cas noj tas, kuv txhawj noj tas. Twb yog tias lab me kawg nkaus cas thaum koj tau kuv ntau. Cov no nws nqus nqus dej, ces nws nqus ces nws su su.